Witajcie kochani! Jak widzicie, ja odpoczywam. I to nie jest ten aktywny odpoczynek, to jest odpoczynek leniwy. Leżę, krótko mówiąc. No, dawno się nie widzieliśmy, w sensie dawno do was nie przemawiałem twarzą w ekran, albo twarzą z ekranu. Ale no, teraz będę miał trochę czasu, także pamiętam dalej o Batmanie. Na YouTube'a po śląsku coś, jakieś live'y się porobi. Możliwe, że nowe wzory koszulek się pojawią, także tego możecie oczekiwać, a no w tym filmie raczej mało słów, a dużo obrazów, także no. Niech obrazy i dźwięki przemówią. Nikiszowiec. Seufzt sie still, ja still und flüstert leise, mein Schlesierland, mein Heimatland, so von Natur in alter Weise, wir sehen uns wieder, mein Schlesierland. Wir sehen uns wieder am Huderstrand. In dem Schatten einer Eiche, ja, da gab ich hier den Abschiedskuss. Schatz, ich kann nicht bei dir bleiben.